Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing adalah salah satu binatang yang disebut dalam ilmu fikih sebagai hewan tawafin atau at tawafin yang bermakna berputar-putar. Disebut demikian karena memang hewan lucu satu ini selalu dekat dengan rumah dan sering mondar-mandir di dalam rumah. Dalam ajaran Islam, seluruh umat diajarkan untuk saling menjaga dan berperilaku baik terhadap semua makhluk ciptaan Allah, tak hanya pada manusia saja, tetapi juga kepada hewan. Salah satu hewan yang menjadi istimewa dalam Islam adalah kucing. Hal ini lantaran kucing merupakan hewan peliharaan Nabi Muhammad SAW yang sangat beliau sayangi. Selain itu, kucing adalah hewan lucu dan menggemaskan, sehingga banyak orang yang tertarik untuk memeliharanya. Namun, untuk memelihara kucing bukanlah persoalan gampang, karena butuh kesabaran ekstra untuk merawatnya. Untuk itu, ada kabar gembira dari Nabi Muhammad SAW, bagi orang-orang yang menyayangi dan memelihara kucing, yakni ada balasan pahala. Pahala-pahala tersebut antara lain satu mendapat rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana hadis Nabi yang berbunyi Barangsiapa yang menyayangi hewan meskipun terhadap hewan sembelihan, niscaya Allah akan merahmatinya pada hari kiamat. Hadis riwayat Bukhari. Hadis ini memberikan nasihat bahwa manusia yang sayang pada hewan termasuk memelihara kucing. Walaupun hewan sembelihannya pun tetap, ia akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam beberapa tafsir, rahmat Allah bisa diartikan sebagai ampunan, rejeki, kebaikan, pahala, dan sebagainya. Kedua, mendapat ampunan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah hadis dikisahkan. Seorang wanita pelacur melihat seekor anjing di atas sumur dan hampir mati karena kehausan. Lalu, wanita itu melepas sepatunya dan diikatnya dengan kerudungnya, dan diambilnya air dari dalam sumur, lalu diminumkan ke anjing itu. Dengan perbuatannya itu, dosa wanita itu pun diampuni. Hadis riwayat Bukhari: "Kisah hikmah ini mengisyaratkan kepada kita bahwa..." Hal sekecil apapun, jika itu baik, maka bisa membawa kita pada ridhonya Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan tidak mungkin jika kita memelihara dengan baik seekor atau lebih kucing bisa mendatangkan ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jika kita memelihara dengan menyiksanya, maka kita bisa mendapatkan laknat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Hal ini sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, "Seorang perempuan dari Bani Israel disiksa karena seekor kucing yang dia kurung sampai mati. Perempuan itu dimasukkan ke dalam neraka karena kucing yang dia ikat dan dikurung tidak diberi makan maupun minum, bahkan tidak diizinkan makan serangga-serangga kecil yang ada di lantai." (Hadis Riwayat Muslim) Dari hadis ini sudah jelas Rasulullah SAW mengisahkan adanya seorang wanita yang masuk neraka karena telah menyebabkan seekor kucing mati. Allah menghukum orang tersebut dengan dimasukkannya ke dalam api neraka. Oleh sebab itu bagi umat Islam janganlah menyiksa atau membunuh kucing. Ketiga termasuk ke dalam sedekah. Jika kita memelihara kucing Hal itu sama saja dengan kita bersedekah, karena dalam memelihara kucing kita akan memberinya makan dan minum, serta merawatnya dengan penuh kasih sayang. Hal ini sebagaimana hadis Nabi yang berbunyi: "Pada setiap sedekah terhadap makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan mendapatkan pahala kebaikan." Seorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan oleh burung burung, manusia atau binatang, maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. 4. Menjadi timbangan di akhirat. Seorang yang memelihara kucing atau hewan lainnya di jalan Allah dengan penuh iman dan meyakini akan kebaikan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, maka kebaikan yang sudah diberikan dalam memelihara kucing tersebut seperti memberi makan kucing bahkan membersihkan kotorannya kelak akan ditimbang sebagai kebaikan di akhirat kelak kelima disayang penghuni langit Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda orang yang penyayang maka juga akan disayangi oleh Allah Sayangilah makhluk Allah yang ada di muka bumi, maka niscaya juga akan disayangi penghuni langit. Hadis ini tentu berlaku juga untuk manusia yang sayang dengan kucing atau orang yang memelihara kucing Oke pemirsa yang budiman, itulah kabar gembira dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bagi orang-orang yang menyayangi dan memelihara kucing. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.